J'ai heureux d'être en votre compagnie, s'assurera de votre sécurité ainsi que de votre confort durant ce voyage. Merci d'attacher et ajuster votre ceinture de sécurité. Air France et ses partenaires SkyTeam vous souhaitent un agréable voyage. Ladies and gentlemen, good evening. The cabin crew is pleased to be with you on this flight where you can for both your safety and comfort during this journey. Please fasten and adjust your seatbelt. Air France and its SkyTeam partners wish you a very pleasant flight. Madame, Monsieur, merci de respecter l'ensemble des consignes écrites et lumineuses ainsi que les instructions de l'équipage. Réglez vos appareils électroniques en mode avion ou éteignez-les. En cas de fumée, de dégagement de chaleur, de chute ou de perte d'un appareil électronique, vous devez prévenir immédiatement l'équipage de cabine. Durant le roulage, le décollage et l'atterrissage, vos bagages à main doivent être rangés dans les coffres et les accessoires sous le siège devant vous. Veuillez redresser le dossier de votre fauteuil, ranger votre tablette et ouvrir tous les cachets-blots. Les membres d'équipage portant un insigne rouge sont chargés de votre sécurité. Les démonstrations de sécurité vont commencer. Veuillez retirer vos écouteurs. Merci pour votre attention. Ladies and gentlemen, please follow all the written instructions and illuminated signs as well as any instructions from the crew. Set your electronic devices to flight mode or switch them off. Should you notice smoke or heat, or if you drop or lose your electronic device, inform the cabin crew immediately. During taxiing, takeoff and landing, your hand baggage will be stowed in the overhead compartment and accessories under the seat. Please put your seat back fully upright, stow away your table, and open all window blinds. Members of the cabin crew wearing a red badge are responsible for your safety. The safety demonstrations are about to start. Please remove your headsets and pay attention. En cas d'évacuation, des panneaux lumineux vous permettent de localiser les issues de secours. Repérez le panneau le plus proche de votre siège, il peut se trouver derrière vous. Les issues de secours sont situées de chaque côté de la cabine, à l'avant, au centre, à l'arrière. Pour évacuer l'avion, suivez le marquage lumineux et les instructions de l'équipage et laissez tous vos bagages. In case of an evacuation, the illuminated signs will help you locate the emergency exits. Please locate the sign nearest to you. It may be behind you. Emergency exits are located on each side of the cabin, at the front, in the center, at the back. To evacuate the aircraft, follow the illuminated path and instructions from the crew and leave all your baggage. Les ceintures s'attachent, s'ajustent et se détachent de cette façon. Your seatbelt is fastened, adjusted and released like this. En cas de dépressurisation de la cabine, des masques à oxygène tomberont automatiquement à votre portée. Oxygen masks will automatically fall down in front of you if there's a drop in the cabin pressure. Enlevez votre masque de protection sanitaire. Should this happen, remove your face mask. Après l'avoir sorti de sa grille de retenue, tirez sur le masque pour libérer l'oxygène et placez-le sur le visage. Grab the yellow oxygen mask out of its retainer, then pull it down to start the flow of oxygen and place it over your face. Une fois votre masque ajusté, il vous sera possible d'aider d'autres personnes. Make sure your own mask is well adjusted before helping others. En cas de nécessité, prenez le gilet de sauvetage sous votre siège. Passez la tête dans l'encolure. In an emergency, take the life jacket from under your seat and pass it over your head. Attachez et serrez les sangles. Clip the straps together and pull tightly around your waist. Gonflez votre gilet à l'extérieur de l'avion en tirant sur les poignées rouges. Inflate your life jacket by pulling down on the red toggles. Do this when you're outside the aircraft. La notice que nous vous présentons contient les consignes de sécurité. Veuillez consulter l'exemplaire placé devant vous. You will find these safety procedures in the seat pocket in front of you. Please read them carefully. Merci de votre attention. Thank you for your attention. Madame, Monsieur, durant les phases de décollage et d'atterrissage de nuit, nous réduisons l'intensité lumineuse de la cabine. Nous vous invitons à utiliser vos liseuses. Ladies and gentlemen, during takeoff and landing by night, we dim the cabin lights. Would you please use the individual reading lights above your seats?
C, et pour le collage.